Saya Nur Ahmad Pisairi, kami dari Prodi Teknologi Otomotif, mahasiswa Politeknik Negeri Tanah Laut. Kami akan menjelaskan tentang bagaimana prinsip termodinamika dalam refrigerator atau kulkas. It's nothing funny just to talk. Oke, untuk gambaran simpelnya, bayangkan kita mempunyai dua ruangan dan kedua ruangan tersebut panas. Kemudian kita memompa panas dari ruang 1 ke ruang 2. Sehingga ruangan 1 menjadi dingin dan ruangan kedua sangatlah panas. Bagaimana kita melakukan ini? Oke, jadi di hukum termodinamika kedua mengatakan bahwa usaha dibutuhkan. Jadi bagaimana kita dapat membuat sesuatu untuk memompa dari ruangan 1 ke 2? Jadi kita akan menggunakan prinsip dari compressing dan decompressing gas. Di sini ada piston dan kontainer diisi dengan gas. Kemudian kita kompres, gas akan terkompresi atau memanas. Dan kita biarkan panas keluar. Kemudian lepaskan tekanan, maka gas akan mengembang, mengurangi internal energinya dan mendingin. Dan prinsip ini yang akan kita gunakan untuk membuat sistem refrigerator. Di sini ada ruangan 1 dan 2, dan kita punya sebuah kontainer yang diisi dengan gas yang disebut dengan refrigeran. Sekarang bagaimana ini bekerja adalah jika kita pindahkan kontainer ke ruang 2, kompres hingga memanas, dan kemudian kita pindahkan kembali ke ruang 1 dan dibiarkan untuk dikompres. Dan panas dari ruang 1 akan berpindah ke kontainer. Jika kita ulang fase ini berulang-ulang, pada akhirnya panas dari ruang 1 akan terpompa ke ruang 2. Ya, sekarang untuk membuat sistem ini terjadi, kita sudah lihat hanya ada 3 bagian yang esensial. Bagian yang pertama adalah transport medium, itu adalah kontainer yang diisi dengan gas atau refrigeran. Komponen penting kedua adalah kompresor. Pada contohnya, untuk mengompres, piston berperan sebagai kompresor. Dan komponen penting ketiga adalah dekompresor. Dalam hal ini kita punya piston yang mendikompres gas hingga mengembang dan keluar. Jika kita punya 3 komponen ini, kita dapat membuat urutan sistem yang memindahkan panas dari ruangan 1 ke lainnya. Sekarang kita punya dua ruangan dan kita akan membuat sebuah kompresor yang mempunyai peran simpel untuk mengkompres gas. Kita juga buat dekompresor yang berperan berlawanan dengan kompresor. Jika kita sambungkan kedua ruangan ini dengan membawa beberapa source dari refrigeran seperti gas atau liquid yang menjadi gas, dan kemudian kita punya semua 3 komponen yang diperlukan. 3 gas dipompa ke kompresor, ketiga gas dipompa ke kompresor, gas akan memanas sepanjang jalur. Dan ketika memanas, gas panas akan bergerak dan akan mendingin. Ketika gas bergerak ke dekompresor, gas akan cool down atau mendingin. Dan di sisi lain dari dekompresor, kita punya gas yang sangat dingin yang akan perlahan memanas. Jadi bisa dibayangkan gas ini dipompa melalui aliran ini ke kompresor dan dekompresor berulang-ulang. Dan pada akhirnya panas akan terpompa dari ruangan 1 ke ruangan lainnya, dan kita akan menemukan ruangan 1 yang sangat dingin dan satunya lagi yang sangat panas. Inilah bagaimana refrigerator bekerja. Ya. Oke, itu tadi gambaran simpel yang saya sampaikan. Paparan selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, Puseri.
Ya, setelah penjelasan tersebut, berikut adalah bagian belakang dari refrigerator. Di sini kita lihat motor tempat kompresor dan deskompresor. Dan kemudian kita lihat cooling coils di sisi lain. Di dalamnya ada coil yang menyusun cooling coils. Gas panas yang terkompresor dipindah ke coil lainnya dan mendingin. Dan kemudian panas di kompresor dan mengalirkan ke dalam refrigerator dan mendinginkan adapun di dalamnya. Dan jika kita membuat diagram refrigerator unit, panas dipompa dari cold reservoir ke hot reservoir. Tetapi, hukum kedua termodinamika mengatakan proses ini tidak terjadi secara spontan. Kita butuh menambahkan usaha. Jadi, usaha bekerja dan menghasilkan panas, yang artinya panas yang keluar dari cold reservoir tidak sama dengan panas yang mengalir ke hot reservoir. Tetapi jika lihat ada banyak panas yang mengalir ke hot reservoir dibanding yang keluar dari cold reservoir. Proses memompa panas dari satu tempat ke lainnya menghasilkan panas yang lebih. Ada kabar baiknya dan kabar buruknya. Kabar buruknya adalah ini artinya kamu tidak dapat mendinginkan ruanganmu menggunakan refrigerator. Jika kamu membuka pintu refrigerator, kemudian kamu akan menarik panas dari luar. Dan semakin banyak panas dari luar akan menghasilkan panas yang lebih. Dan panas tidak keluar. Yang artinya jika kamu tidak menutup pintu refrigerator, pada akhirnya refrigerator akan membuat ruanganmu lebih panas dan dibanding pintu refrigerator ditutup sebelumnya. Kabar baiknya adalah kita bisa mendesain beberapa urutan dari heat pump yang mengambil panas dari cold reservoir dan memompa ke dalamnya ketika hari sedang dingin. Oke, mungkin itu penjelasan singkat mengenai prinsip termodinamika pada refrigerator. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Mohon maaf jika ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.